Dawqdaq sanqbof, Dawqdaq sanqbof deuvma 8. Zaqsiq tsawrganr-euq yawmuiq. Zaqsiq tsawrganr kurluf-eu maqngeur-a lor. Ghovshaw nya-eu jeq tersar lavkhav-awr ngaeqluf-eu maqngeur-a laq. Zaqsiq tsawrganr garma gartsmr-euq gardzer jav-eu gawqjawq-eu uqduq yawfluf-eu mae. Zaqsiq tsawrganr meuq-eu maeqshi jav-eu meuq-eu lanrkhaeq hawr-eu urler-eu larghov-euq dawqpae gurluf-eu mae. Aqyawf aer-eu, Tsawrhaqzaq-or, ngar nawmaf-anr kurluf ma. Ngaq-euq tersar lavkhav-awr, tsawrhaq-euq zaqdeuq-anr kurluf-eu ma. Maqdzaw-euq zaqdeuq-or, noeqdanr doe nya lar-awq. Aqdzawq argan deuq-or, nuima ghovshaw nya lar-awq. Narhaq sher. Aqjeq mirnae aernar, ngar poeqdui dui-eu jeq ngaeq-eu laer ghae-awr, ngaq-euq maeqluq ghawr nga ngae dawrcoeni ghae-eu jeq dovle taef-a. Ngaq-euq khaqmae yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, ngaq-euq maeqluq-aq, yawcawv-eu jeq-anr nuidav dav-eu ma. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq dawqtawvluf, tsaq-awr dawr-eu dawq pyeuf-awr, dawq khoerdeuq-euq lafkhoer yawngof jeq hawr-eu yurpyawv-eu jeq tiqjeq-iq maqanr. Dawq heudeuq-aq, ghovshaw nya-eu deuq-euq gharduq dawrler-awr, siqnya-eu tsawrganr povmawr-euq deuq-euq gharduq-aq, tsaq-eu mae. Pyur-anr navmaqtser ngaq-euq maeqdawq tsovdawq-anr hageuf-awr, muiq-eu shuir-anr navmaqtser siqnya-eu tsawrganr-anr hageuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, zaqsiq tsawrganr-aq, nertseuvni ghae-eu khaqlo saer navmaqtser muiq-awr, nawr geufmawf-eu yawqjeq navluf sawrgawf khawf, zaqsiq tsawrganr ciqcaev nyaf maqnyeuv-a. Ngar-aq, zaqsiq tsawrganr ma. Ngar noeqdanr doe-eu jeq naeq-aer jawr-awr, siqnya-eu tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq povmawr-euq ma. Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yawdoer jeq-anr byae-eu mae. Nuima huiq-eu, janghae-eu, yawdoer-euq garma hawr-eu dawq yurpyawv-eu khaqmae-anr ngar byae-eu ma. Ngar maeqbawq hawr-eu muiq-eu zaqsiq tsawrganr jav-awr, ngar-aq, ghovshaw nya-eu jeq pyeuf-awr ghaq anr-eu ma. Ngaq-anr ghoe-awr sanqpaq deuq dzoeqdzaq mr-awr, uvlanr-eu deuq tsaq-awr dawr-eu dawqtsaev bidov lar-eu mae. Ngaq-anr ghoe-awr zawr tsaq-eu yarkhaq dar-eu tsawrhaq dawqtawvluf, dzoeqda deuq hawr-eu tsawrhuiq tsawrma deuq uvlanr-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar gaq-awr, laejae-awr ngaq-anr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr taef-a. Smrmuiq muiq-eu jeq hawr-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq ngaq naeq-aer jav-awr, zif-awr gmq-eu smrmuiq muiq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq khawf ngaq naeq-aer jav-eu mae. Ngaq-euq arsiq-aq, shuir navmaqtser muiq-awr, muiq-eu shuir navmaqtser muiq-eu uqtaf, poeq-eu pyur navmaqtser jirjeuq baw-eu mae. Ngar-aq, tsaq-awr dawr-eu garma-anr can-awr, dawr-awr tsaq-eu cankawv-eu ghanrcae can-eu ma. Ngar ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq muiq-eu jeqbir bi of-awr, ngar aqyawfmaf-euq myawqganq taqduq bibyan lar ma. Aqyawf-euq garma ardanq baelar ngae, arhu aqyawf gar maqmr-euq minav-aer, Ya've Miqyaer ngaq-anr za-euq mae. Ardanq bae ngae, mirtsaq tanqkhawr maqjav lar-euq minav-aer, mqmaq maqbyav yarzir-anr nae ngaq-anr bidov lar-euq mae. Naf-euq iqmalavshav maqjav lar-euq minav-aer, Ircuf ghawqmyani dov-eu cuq maqjav lar-euq minav-aer, ngaq-anr bidaef le naeqlaf-euq mae. Gawqjawq hawr-eu gawqdur maqjav lar-euq minav-aer, ngaq-anr bidaef le naeqlaf-euq mae. Miqyaer mirtsaq hawr-eu daega-anr maqpaev-euq minav-aer, mirtsaq khaqlaer maqjav le-euq minav-aer, ngaq-anr bidaef le naeqlaf-euq mae. Miqyaer mq bijav lar ngae, ngar khoergar jawr-awr, naq-euq iqmalavshav-euq khoertav kawv jawq ngae, ngar jawr-euq ma. Miqyaer mq-anr mqdmr bijav lar-awr, naq-euq iqmalavshav-euq irbyoe lavzif ngae, ngar jawr-euq ma. Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr ircuf maqbi khandzeur-eu gharduq, iqmalavshav-anr mirkaq lavbaw naeq-awr, mirtsaq tanqkhawr-euq dawqpaeq lavbaw ngae, ngar jawr-euq ma. Khoerngae, lafmyawq lafmuv mr-eu yawsanr tiq ghaq lof-aer, ngar Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr, nan-anr nae ngar-aq, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, ngar aqyawf-euq maeqshi aqmyanluf laqkhaq caer-euq ma. Jawrduq pyeuf-eu aqyawf-euq mirtsaq tanqkhawr-anr laqkhaq caer-awr, tsawrhaq-euq zaqdeuq-aq, ngaq-euq nuikhanr shirduq pyeuf-eu ma. Khoermirnae, ngaq-euq zaqdeuq-or, nymq-mr ngaq-anr narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq garma-anr can-eu tsawrhaq-aq, guiqlanq huiq taef-a. Maeqdawq tsovdawq-anr maqhaw dzeurni narhaq-awr tsawrganr anrlar-awq. Ngaq-anr narhaq-eu laer nan-anr nae ngaq-euq ghovkhaeq-anr haw-awr, ngaq-euq larghov baq-anr lof-eu tsawrhaq-aq, guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr povmawr-euq tsawrhaq-aq, daef-eu jeq povmawr-awr, Ya've Miqyaer nuima tsaq-eu jeq za-euq mae. Aerkhawf, ngaq-anr iqbax mr-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq nuima saflar-anr yawqha mrbanq-euq mae. Ngaq-anr khar byae-eu tsawrhaq-aq, shir-eu jeq-anr gaq-eu mae.